Kanti mama utata uyephi? Hayi oke bebheke edolophini kaloku mntanam. Nqunqa qhagalakhe nqunqa nqunqa amazambane la. Khohlakala ntombi. Yintoni na mama ingathi uyitshilisi? Uthini na qhagalakhe? Ngena. Molweni ngaphakathi. Tyhini molo he. Tyhini akho nto nozenzile. Siyaphila kunjani? Eh eh. Ewe. Isimuku siphi ke ngoku? Eh ndilibele mani. Hey nozenzile. Awungachopha pha. Indawo lalapha ke ngoba le bhasi abroad yini ndishile lena. Hayi ndawusesindihamba ngomso ngoku. Ewe. Oh, hayi asinayo nendawo yolala ke apho kodwa hayi akho ngxaki ke wethu bhuti uzawusulale kulaa kamele yam nojwarha. Qhagalakhe nguyise kaNkqantosi ke lo uzalwa nonkosi yethu uyaqonda uyise wakhe ke yimna kubojwarha utata katata kadadewabo ngoba lapha kwajwarha. Yho. Tata wakhe ngumkhulu wakatata katatakho uyaqonda utata katata katatakhe waze watshata uMambhele. Mambhele lowo ungumakazi katatakho ujwarha lo uyayibona ke wena qhagalakhe. Yhu, ayonyani. Ikhona into etshisayo apha ingathi yitshilisi. Phofu uqinisekile? Uthina qhagalakhe? Unenzela amakukisi apho ke ugale neswekile betini yam nobisi ulifake. Bengosalungisa indawo olala bendisitya. Yho, laphile manje. Nozinzi lo mntakwethu uphi yena phakathi? Hayi noma nibhidele phaa edolophini. Oh, Ele phaa naye. usedolophini. Ndiyokulungiselela indawo yolala. Thatha, thatha, thatha. Yho, Bendiyolungisa. enkosi. Yho. Uthi ungubani? Hayi, suthanda abantu abadala. Yho, lo mntana njengomntu abantu abadala mntanam. Njengomntu abantu abadala. Hey, ndiyiqondile le nto yakho nomama. Yho, hayi. Amajwarha. Yho. Tyhini. Notsi, tyhini khakalakhe mntanam. Ke tata uncedile ufika. Ukutata ungene nomama apha ekamereni. And sendibeke namanzi ndifuna sikhawuleze simxhuthwe kwenkukhu ngoba umama engekafiki. Uthi mna qhakalakhe uphi? The makalale phe ekamereni and sendibekele namanzi uba simxhuthe kwenkukhu. Uthi wazenzile ufake ekamereni? Ekamereni le yena. Uthi mna qhakalakhe? Sendimbekele namanzi. Simbulale? Simxhwithe okwenkukhu. Uthini? Masiwathathe ngwadlwabhaza sizomxhwitha. Eyi, qhakalakhe, andidikiwe nam. Aba tata, uzinzile kanakoneni into ngurhadebe ngumthi uthi uthi kwasa kwasa. Hayibo, kwenzeka ntoni apha? Yini, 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 yini? Hayibo, hayibo, jwarha, hayi, hayi, amagqwirha. Ngumntakwethu nyhani, yho ngumntakwethu. Hayibo. Kwenzeka ntoni ngomntakwethu Kwenzeka ngoku? ntoni, jwarha? Hayi, besima simphathela amanzi ohlamba. Hayi, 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 ufuna unditshisa ngoku? Hayi, uqhakala kuthi mamphathele ngokwam umntakwethu. Kunjani umntakwethu? Ungagoduki nje utshisa abantu bakwakho. Hey manje awufela apha kanti kumzini wakho mntakwethu. Yho. Enye into umama akathembakali. Thula wena, thula, thula. Lo usiphathele amapolisa. Yho. Inoba imbiza yam iyatsha, jwarha. Yini uphatha utsha? Yho. Hayi wena besima sikuhlambe lapha engubeni. Oh.